Ora viva pessoal, ora viva, modi nhos sta? Es vídeo sta ta ser gravadu em diretu, N ta spera ma nhos ta gosta. Bo ki txiga dipôs ki es vídeo foi publikadu, reaji na kumentáriu dipôs N ta ben odja, ok? É sénpri un prazer sabe ma nhos ta kunpanha. Alô, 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 e agora pessoal, agora mo ki áudio sta? Nhos dexa nhos feedback, nhos fla di undi nhos ta tecla, nhos ser bem-vindo li na direto, direto domingo. Hoje um dia txeu importanti, Txeu inportanti mésmu pa Kabu Verdi, dia di votu, dia ki pesoas ta sai pa ba vota. N ta spera ma nhos tudu ki sta li dja faze nhos votu en konsiénsia y ma sta tudu pa kaminhu, ma nhos faze un bon skolha pa ten bon riprizentason di diputadus na asenbleia ka simé. Y nu ta nu ta kre un diputadus ki ta bai la ku bons prujétus, bons ideias, ki ta faze bon dibati pa midjora Kabu Verdi, ka si, dibati intilijenti y ki ta kontribui pa dizenvolvimentu di nos país. Un país ton pikinoti, mas ton sabi, ton mo ki N ta fla nhos, ton aplaudidu la fora pa pesoas ki sta fora ki ta kre ben konxe, ki ta kre ben Txeu imigrantis tanbe ki ta bai di vontadi voita. N ta ben li gosi lé nhos komentáriu, nhos pode dexa nhos perguntas tanbe. É senpri un prazer. Ô mi na ta fla no, mi na ka ta fla, mi na kel óra fla ma ka ta fladu prazer, ma ta fladu modi? Satisfeitu. Ok, Ju Semedo fla, Alô, olá Ju, ben-vindu li na live. Guida sta li ku nos, merci pa bu prizensa. Cleise, olá. Gomes. Nélida Correia, olá, tudu bon? Jucimeiro sta li ku nos, el fla, votu modi ki sta? Votu, mi N vota, gosi ki N tirmina, N ben di faze votu, N ba faze nha partisipason tanbe. Adélio, Adelmo sta li ku nos, obrigadu pa partisipason, dexa bu kiston li. Dilva, sta bon, Dilva, nton, ki bon. Ki bon ki son sta bon. Kel óra N sta tenta inplimentaba un novu sistema di son li na, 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 na áudiu. Ali na diretu ma ka fika dretu. Pessoal, nhos tudu ki sta li diretu, nhos dexa nhos gostu, gaji nhos mostra nhos prezensa também na komentáriu. Jeremi sta li ku nós, el fala sta bom. João fala ma áudio sta fixe, ok, boa. Gi fla, da pa dodu, so bu da francês Santo Amaro xatia. Mi N sta na Nice, dja vota? Ah, Nice, Nice un dia N ta kre ba konxe. Anu pasadu N kis bai la, ma infilismenti pamodi pandemia N ka txiga di viaji. Es anu N tene ideia di di kanba Europa otu bes. N ta spera ki kuzas ta midjora ka, asin pa N pode viaja trankuilu. Guida, dja bu vota? Ya, dja N vota, grasas a Deus, dja N da nha kontributu, dja N faze nha skolha, N ta spera ma é un skolha sertera ki ta kontribui pa un bon dibati na asenbleia, un partisipason di ativu en termus pa kontribui pa Kau Verdi mesmu. Santos fla, Paris, boa tardi. Pessoal di undi ki N ta teka? Santos sta na Paris? Sta mesmu ki boku. N3, N3 sta li ku nos, fla kual é, fixe, ben-vindu. Samsung, tudu kul. Yo, bu ku poi bu nomi di, di YouTube Samsung, bu ta fala sobri Samsung e ok. Flan la. Danilson fla, é modi, tudu ben Anilton Levy? Tudu sabi na zona, Tarrafal, Tarrafal sta fixe, Tarrafal sta sabi, sta kalmu. Oji por akazu sta un bon sol pa ba pa praia di mar. N kaba di ben di zona di lokalidadi ki N ba vota i pesoas sta la tudu trankuilu, sta ta vota na trankuilidadi, isu é, isu é bon. Ju fla, ki partidu ki sta frenti? Epá, te então inda nu ka ta sabe fla-u, ma más pa tardi nu ten ten revelar. Nu ka sabe si nu ta faze live, ta faze. Kal ki nhos, mo ki nhos atxa? Nhos atxa ma nu debe faze live ta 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 faze análise i ta mostra modi ki sa ta bai rezultadu di votus? Sa spera só un barudju li si nu ten ki rezolve. Ei. Ya pessoal, bai calma o menino que está lá a fazer rebuliço. Cleise fla, prazer é na outro sentido. Ya, é aquela, é aquela que menina fla. Menina fla, man ka pode fla, pa prazer em conchel. Eu falo, não, ka pode fla prazer. Pa mo prazer é só depois de um cena lá que eu fla. Depois, ya. Mas sempre não gosto de falar aquilo lá. Irlando fla, é nós família que usa safrado para ali. Quer dizer, safrado, safrado, para chica com opinião. Vou falar um pouco de tudo, deixa sugestão de coisa que é para não para ali na direto, ok? Se tem alguma questão, pode fazer. Gifla, nossa zona é MPD, que a se não pergunta quem que se ganha. É, nunca sabe. Ano passado, na última eleição, pessoas optam por uma posição diferente. Então, lá assim, já tu fica meio encabulado por aquela. Guida fala, bu vota PSV. Voto é uma cifra secreta e nunca nunca partilha público assim, na quem é quem tá vota ou quem tá deixa de votar, certo? Certo? Então, e nunca tem um assim para assumir publicamente, mas fala quem é quem tá vota. Para amigos íntimos, sim, mas ali na público nunca tá querendo influencia pessoas. Didi fala, situação para lá. Situação está fixe, graças a Deus, está tudo tranquilo. Obrigado pela participação, Didi. Ok, continua a ter as questões. Não tem nem Nelly da falar quem será que vai ganhar. Pessoal, na minha opinião, quem que está ganhando essa eleição? Já que não na reta final, não pode bem tá fazer aquela sondagem, quem que nos acha que ganha, quem é que está ganhando, quem que nos acha que deve ganha também. Porque tem duas opções, né? Então, pode ter uma noção de quem que está ganhando, mas pode ter uma noção de quem é que está querer para ter um maior número de pessoas que votam, para ter maior participação na Assembleia. Lembrando que ele é que está decidir o futuro do país. Assim? Ele fala, boa, Nhaji. Cleise, cos'è que você está job para riba? Está jogando luz que está assim. Irlanda para PCV ou MPD, qual que ganha? Ainda que é decidido, ainda nunca tem resultado, tá? So, de 2 horas, assim, de 2 horas, eu começo a ter que resultado de uma hora que você está bem. Ano passado, eu fazia um live no Facebook, no atingi 900 alguém em direto está assistindo em simultâneo, te acompanha. Não baseia mais para o Tarrafal, como o Tarrafal, então tinha lá pessoas. E Tarrafal também tinha pessoas de outras zonas que queriam saber como que essa cidade se estava. Foi bem interativo, foi bem fixe mesmo. Era me cunha mano Isaías, nunca sei se hoje está apanhando para não fazer aquela para Cabo Verde. Nunca sei. Se nós achamos fazer um live, tá falando, tá fazendo análise e tá falando que está bem resultado em direto. Sim, se senhores falar. Cleise, Suíça. Ok, Gifla. Bom, la Tarrafal quer impedir que essa saia mais. Brother, acho que você está desatualizado. Na Tarrafal, última eleição autárquica que ganha foi PSV, Maica, liderado para Maica, Maica que vence. Então, nesse momento, Câmara Municipal de Tarrafal é liderado para partido que está para um candidato, para um presidente que é suportado para PAICV, sabe? Yeah. Depois, eles quebram um ciclo de 28 anos que a empresa também está liderada. Gibo deve atualizar, não precisa muito. Victor, faz live para análise assim, ok. Irlanda fala, faz live assim, não tá sabe modo que usa essa core para você ver. Ok. Danilson Mendes, faz live para nós que te seguiu na diáspora para não poder seguir. Oh. Jason fala, rapazinho tentar, mori que Tarrafal está. Se eu querer pergunta, Tarrafal está fixe, Tarrafal está cool. Obrigado pela pergunta. Pessoal, eu tenho 30 alguém na live, só seus like. Nós põe gosto, ou que nós olham em direto, nós põe gosto, ou que nós olham os vídeos, nós põe gosto, nós comenta. Então ajuda o canal também, sabe? É importante saber, mas nós está de outro lado, te acompanha, te suporta. E põe um gosto, é de graça, comenta, que te cobraram nada. Enquanto live também, você pode usar o super chat. Em termos monetários, se nhos krê suporta nos projeto, nhos pode lá contribuir também. Com quantia que nhos acha necessário, nhos pode fazer através de superchat, ok? Não te agradece bastante. Alcides fala, boa tarde de Paris, bienvenue. Ça me manque beaucoup le Paris, j'aime beaucoup Paris. Fait le tour sur Paris, là, c'est trop bien. El Puto G, qual é? Fala, prazer, minha G. Meu músico mais novo no mercado, que meu nome artístico é El Puto G. Ok, bro. Ser bem-vindo, Liceu. É um prazer saber, mas você te leva a vida nesse caminho ali. Está na arte, é bom, qualquer tipo de arte, tá? É importante você fazer o direito, quando fazer o direito, é de ser bem recebido. Se você no início, então tem aquela cautela de fazer um bom percurso, né? De fazer, só fazer música, fazer de forma direita, que te ser bem recebido, você entende? E música bem feito, é te toca, sempre. Não importa quem que fazer. Claro que tem aqueles outros mecanismos que tem que saber usar. Irlando, fla, cozer butacha de Wise mistura rap com palestra. Epá, mistura rap com palestra, tipo... É que a novidade fazer isso, rap já é de trazer assuntos que pode debate, que pode levar o público de forma de fazer ouvir reação do público, você entende? Como rapper ou MC, então tá fazendo esse tipo de série intervenção no show e tá fala para esclarecer. Bom, o rap também tem aquela parte lá, você entende? Consciencialização e você entende? E se é bom ou não é subjetivo do assunto que tá aborda no rap. Jeremy, qual é? Elder Jorge, fala, povo que se ganha certo. Na fim, tudo eleitos se recebe riba 200 conto. Epá, realmente, as pessoas não sabem, mas cada voto tem um valor. Tipo, cada voto te custa. Cada voto, por exemplo, o voto te custa para aquele candidato que se também que se te concorre e te ganha alguma coisa monetário se com aquele voto que deposita nele. Você entende? Aquele voto que deposita nele e também transforma em dinheiro para aqueles candidatos ou para aquele partido que se te concorre. Você entende? Eu não sei, não sei se o senhor tem noção disso. Alcides fala, também se fala urgente com nós, se é possível. Alcides, pode dar fala na privada por ser via Instagram, ok? Ou WhatsApp. Cleise fala que está ganhando MPD. Nelly da Coreia, eu estou em Portugal, mas eu acho que vai ganhar é o PCV. Ok? Realidade, fala, mi é PSV, mas a MPD já hoje, mas que se exano. PICB, Santo Antônio, sim. Realidade, ui, faz assim. Ah, ok, vamos fazer a live então. Que tem como, que sabe, Maica é minha vizinho. Então você gosta de falar de Flama Câmara é MPD. Elder fala, tudo alguém que se manda boca para partido, infelizmente, é coitado, traz de 10 a 20 conto. Este apoio pobres de barreira e na fim, estudo, este bem ganha bem. Nosso povo mesmo corda. Um desabafo dele de Elder. El Puto G, manda muito emoji. Ele falou, obrigado. Irlando, acha, mas de forma indireta, horas que o Wise fala de revolução, ele só apoia ao CID. Na minha opinião, apesar que me esse fã, mas ele só promove o CID. Vamos falar certo, nunca tá isso. Além de MPD e PSV, existem outros partidos que é só o CID. Existe PTS, PSD, você entende? Existe outro partido, existe PP. Então, nunca pude pensar aquele discurso lá. Ele, talvez, o que está falando é o que tinha pessoas que abstêm, ou abstenção, que também voto, ou que cata vota, ou que põe em branco, se tá reclama, você entende? Transparência, compromisso, que pessoa está fazendo durante a campanha para cumprir quando está no governo, quando está na liderança. Então, que lá que sim, que desafio. Ô ki nha observason ki N ta faze di pesoas ki ka ta vota ô ki ka ta suporta nun partidu na Kabu Verdi. Pamodi kuzê? Pamodi sima nhu rapara, alvês kandidatus na épuka di eleison es ta promete mundus i fundus, ku boka sábi es ta fla kel-li, kel-la, kel-la. Mas óras ki es sta na puder, txeu bês es ta dexa di kunpri kel ki es ta promete duranti kanpanha. Nton kel-la ki ta poi pesoas afasta di pulítika, afasta di partisipa na ileison, sa ntende? Pesoas ta ribelda pamodi kel atitudi ki pulítikus ta ten óras ki es sa ta guverna, sa ntende? Pamodi na ténpu kanpanha es ta sta pé na txon, es ta bati pórta a pórta di tudu kaza, di tudu algen, má si nu raporta ki ten mínimu prubléma na país ô un família ta sufri, es ka ta ben au públiku pa suporta kel família. Alvês, muitas das vezes é imigranti ki ta bai a frenti un grupu di asosiason ki ta asumi kel responsabilidadi di pega kel família ki sta vulnerável, ki ten prubléma, pa faze, pa bai pa Dakar, pa bai pa Purtugal, pa ba konsulta pa midjor kondisons. I i txeu bês nu ta kistiona undi ki sta puder pulítiku ô undi ki sta guvérnu, undi ki sta reprizentanti másimu di di nos país pa tomaba konhisimentu ô pa fasilitaba kes tipu di situason la, ka? Pamodi el asin ki bu ta odja si realmenti kel pesoa ku vota nel el sta pa bo, pa povu, el ta preokupa ku bo. Sera ki el ta kria mekanismu pa fasilita bu vida? Purki kila ki é papel di governu o di pesoas ki nu ta apusta nel, ki nu ta vota nel. Ses papel é kria mekanismu pa ki nu ten midjor kondisons di vida en termu di saúdi. Pur izénplu, si nha fidju duense, pa N ka ten ki preokupa ku bai Dakar, pa N sabe ma na nha ma na nha país ma ten un ospital en kondisons ki N ta bai i nha fidju ta ser ben risibidu, sa ntende, i ki ta ser ben tratadu i i ta rizolve se prubléma di saúdi. Nau pa N sa ta preokupa ku 50, 100 kontu pa N faze un viajen pa otu país pa ba midjora kondisons di saúdi di kel pesoa. Bu sta ntende N sta fla nhos? Kuma kila ten kiston prioritáriu ki na nha pontu di vista nu debe sa ta puxa oredja di ken ki sta frenti di país, di governantis ki é responsável i ki duranti kanpanha ta promete tudu kila, ma prontu. Acho ki N papia txeu bo. C'est vrai. Salamita, olá, olá, olá. Dilma, esta live é do quê? Live é de Anilton Levy, em direto. Nhos ta entra, nhos ta da nhos opinião, nhos ta fala, e N ta reage sobre nhos comentário, ok? Bo é bem-vinda ali. Irlando, si bu repara Alex quase ta fala di Ucid e Wise é si favor, por isso N ta pensa isso. Epá, N ka ta discorda ku bu pontu di vista, ka si? Mas só ki N ten di meu sobre isso. E, e ao que ten fala di Alex, ken ki é Alex? É um quê? Um cabo-verdiano ki sta fora, ki sta na diáspora, ka si? E ta mostra txeu preocupadu ku situason na país, mas e ta era na txeu diskursu ou na txeu intervenson, na nha pontu di vista, ka? Bo ka pode ser kontra pulítika di bu país, bu ka pode sta senpri kontra pulítika di bu país. Ka ta fazedu so mal na kel nes país, ten kuzas bon puzitivu ki ta faze. Undi bu sta pa aplaudi o ki ten algun atitudi puzitivu, bo bu sta so nton so pa pega na pontus negativu ki izisti. Epá, pontus negativu izisti na tudu país di mundu, bu sta ntende? I dipôs nu sta ta fala di Kabu Verdi, un país pratikamenti kuzê? Pobri, bu sta ntende? I, i, i modéstia à parti, nu ten un un governansa, un pulítika, bu sta ntende? Na nha pontu di vista, nu ka sta mal, konparandu ku otus paízis ki ten midjoris kondisons, sertu? Nu ka sta mal, nu ka sta mal. Demokrasia li ka sta mau. Izisti país na Áfrika ki na momentu di kanpanha é géra, ki na momentu di, di eleison é, é pesoas ta mata kunpanheru, ba ta intende? I na Kabu Verdi nu ka ta rejista kila. Izisti un sertu ódiu, izisti un sertu rivalia, ma u ki é normal óras ki pesoas ta difende ses, ses ladu. Mas nos é un pesoa diferenti en termus di konportamentu, nu ten sertu maturidadi, sa ntende, pulítika, N ta kridita. Izisti falha sin, ma ki ta konpo-l é nos ki sa ta fla ma pulítika ka ta sirvi. Ô nton, pamodi bo si bu si bu ata un forma di faze pulítika ka sta dretu i bo bu ka sa ta faze nada pa muda, bo bu sa ta kontribui tanbe. Pamodi si kes ki sta ka sa ta faze dretu, bo tanbe bu ten ki marka prizensa pa bu entra, pa bu. Da opozison pa midjora, ka? Pamodi ka partisipa e kolabora ku kes ki na bu opinion sa ta faze mal, sa ntende? Da kosta e aplaudi o dexa país na mo di kes ki na bu opinion sa ta faze eradu. Si si bu atxa ma forma ki sa ta fazedu sta eradu, partisipa, partisipa. Se di kria un novu movimentu, kria un novu movimentu. Sa ntende? Se di asosia a un movimentu ki bu ta atxa ma é dretu, asosia a un movimentu ki bu atxa ma é dretu i bu faze kon ki kuzas midjora, na nha pontu di vista. Ok. El puto fla, mesti abri odju pamodi ten munti ki ten ses partidu propi mas ka debi ser asin, es debi djobi pa kel ki trabadja mas pa kel ki fazi mas pa Cabo Verde. Gi fla, mas bu ka odja ma On bu xinta mariadu mi nka sa odja t-shirt na paredi. Sta preokupadu, n kre odja t-shirt, n ta fika si. Asi bu ta odja t-shirt, ne? Asi ta sta midjor. Bu kre odja t-shirt. Ah, Gi. Uh, Elder fla, Wise klaramenti ben promove u Cid. Amadeu Na mesma na mesma sa apoia UCID. N atxa ma é ses forma di desentralizason. UCID é uniku partidu ainda ki ka dadu oportunidadi. Povu sa divididu entri psv y mpd. Brother, bu ta kometi mas un eru ku fla ma UCID é uniku pais ki ka dadu uniku partidu ki ka dadu oportunidadi pa governa. Ki é mintira. Nu ten PTS ki sa ta ki sa ta ki sa ta kandidata, nu ten psd ki sa ta kandidata, bu sa ntende? Nu ten PP ki sa ta kandidata, nu ten ka so UCID tanbe ki sta ki nunka ka governa. Izisti otus partidus na Kabu Verdi, bu sa ntende? Izisti otus partidu, izisti otus muvimentu. I bo, justamenti, óras ki bu ta ben poi UCID, psv, mpd, bu sa ta tanbe bu sa ta dexa otus pa tras, até ba ta dexa otus pa tras, ki é injustu. Nton, nisu di governansa, mi ta atxa, en termu ki N fala di forma di di sta di ser di kada partidu, mi N ka ta odja tãu diferenti en termu di governansa, até N ka ta odja txeu diferensa na na konprimiti kes partidus ki ki nu ten speriensia ku el, N ka ta odja txeu diferensa. Na nha pontu di vista, es ta kaba dipôs pa ser kel mê. Só é. Jéssica, Pois, nu ka sta mal. Jéssica, Pulítikus ki meste konsiensializa en relason a povus. Nené, Mo, brother, N3, N3, N ta fla-u so Nené, ok? Anilton, MPD tene más algen, mas ka mutu merese ganha, pamodi algen ki a ta vota na el pamodi e ta paga algen pa vota 5 kontu ami nha familia toma toma pa vota i ben tomadu propi bra mi des ki ta dadu dinheru ti na ka txiga di mi des ki ta fladu ma ta vendedu votu ma ta kunpradu votu na Cabo Verde nunka N ka fazedu proposta di kila nton N ka ta sabe fala sobri isu ya si kusa N ka sabe valor di disu N ka sabe si izisti mesmu isu ya. Uh, Irlando, claro, política é nós e políticos é nós representante. Bu tene razão. É isso, pessoal. Nhos bata comenta, nhos, se nhos quer mudar de assunto, não muda. Se nhos quer outros cenas para não fala, nhos está à vontade. Elder fla, bu ka dadu pamodi bo é PICV. Nton, Anilton. La ku engana pamodi si bo, es ta ben da kes algen ki es ta atxa ma ka ta vota nes, pa pa vota nes, pa es kunpra, ka si? Es ta kunpra nton, la sta. Talvês mi es ka sabe mi é kuzê. La la sta, mi es ka sabe mi é kuzê, ô N ka sabe. Ô nton é pa pesoa, es ta kunpra pesoas ki ki es sabe ma ma é ka autónomu, ô pesoas ki es sabe ma é frájil, ki é fásil. Pa mi, es ka ta konsigi kunpra-m nha nha konsiénsia. Nun partidu pulítiku ka ta konsigi kunpra-m nha konsiénsia pa N vota nes. Sa ntende? Pa fla-m, tra dinheru pa. Nunka. Sa ntende? Talvês es ten noson ma mi é ka frájil na sentidu di sedi a prison. Talvês é pur isu ki es ka ta faze kes kontaktu la, si kazu ta fazedu. Sa ntende? Ma. Éder fla, So piada mesmu, ya. Kontinua inparsial si. Nice. Ami, pur izénplu, mi mi N ten opsons di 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 ser y di skolha, sertu? I ami é flexível, você entende? I ten un kuza ki mi N ka é fanátiku. Tipo, maioria di pesoas na Cabo Verde é fanátiku, até ta leba polítika komu disportu. Es é A, es é A, es é B, es é B. Você entende? Ka ten nada ki ta faze-s muda. Você entende? É un skolha ki dja es faze. Es ka ta bai pa, pa, pa proposta, es ka ta, es ka ta bai pa kenha ki ten midjor kandidatu, você entende? Es ka ta bai pa kela. Es di já dja es ten ses skolha. Es ka meste sabe kenha ki sta ta ben kandidatu, es ka meste sabe ki pulítika ki es ta ten aplika, ki prujetu ki es tene, bu sta ntende? Kal ki é ses proposta. Até es ka meste sabe nada disu. Es dja sabe se ma es é A ô ma es é B i pontu. Mi nau, mi é fleksível nisu, N ka ta ben, N ka ta ben konpromiti pa N fla-u, ya, mi é istu, akilu, mi é kel-li, mi é kel-la. Difísil, bu sta ntende? Difísil mesmu. Futuramenti, ken sabe N pode sta prezenti politikamenti ativa na algun movimentu. Pa te, N ka ta diskarta posibilidadi di faze kila komu joven i komu un algen ki ta kre midjor pa nos país ou pa pa nha sidadi. N ka ta diskarta posibilidadi di futuramenti ben ben sta mas prezenti, sa ntende? Mas, mesmu asin, é ku nha vizon, ku nha pontu di vista, ku nha forma di ser i di observa i di forma ki pa N da nha kontributu. É ka pa ben ser subornadu, sa ntende, pa N bai, nau, mi N ka disu. Mi N ka ta sta na un organizason undi ki é so pa N fla sin sinhor, nau sinhor, ta ben sinhor, sin sinhor, sin sinhor, sin sinhor. Nau, nu ta dibati es ideias, nu ta dibati ideias, sa ntende, N ta da nha kontributu, N ta da-u nha pontu di vista, bu ta da-m di bo, nu ta txiga un un propózitu, sa ntende, pa kiston di midjora, sabe? I i kila ki nu ta prisiza, kila ki ta kila ki nu ta prisiza, kel fleksibilidadi, sabe? Ya. Gi fla, abo pensa es dodu, po ba pos na rap, es ka ta dau nau. Bai monda kekekeke oh no Deus ta djuda ki txuba ta txobe ki nu ka ta kore tras di karu kanpanha. Irlando, txeu bes kenha ki ta resebe 5 kontu pa vota es ta kaba pa torna pulítika lixu. Epá, izisti konpra sin di konsiensia, ma di várius formas, ta ntende? Ka, alvês nen ka ser na sentidu di da-u 5 kontu ô 2 kontu ô 10 kontu pa ba vota. Alvês ten otus formas ki bu ta konpradu bu konsiensia sen bu sabe, sen bu sen bu persebe, ta ntende? Un promesa sinplis, oi, N ta da bu fidju ta bai pa skola, N ta poi bu fidju na skola, N ta da-u tudu kondisons pa bu fidju ten bolsa, Bu sta ntende? Kel-la talvês é un fórma di kunpra konsiénsia di pesoa. Pesoa ta fika ku kel, ya, eu, el fla-m kel-li, el ta el ta kunpri, será ki el ta kunpri ô nau? Má mi pa N sabe, N ten ki vota nel. Bu ta vota nel, el pode ka kunpri ô nau, bu sta ntende? Má el é se obrigason di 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 si bo é vulnerável en termus di kondison fi finansera, pa el suporta-u, pa el pa el akolhe-u, sabe? Nton é se obrigason komu pulítiku, óras ki ki el sta ta governa, faze isu, sa ntende? E, i bu ka meste fala obrigadu sinhor, nau. E, e, e si konpromisu ki el ten ki ten ku, ku povu, na nha pontu di vista. Nton ka pode ser un fator pa, pa motiva-u a vota, sabe? Pamodi bu votu ten ki ser livri. I pur isu ki N ta, N ta apela pa dibatis, pa diálogu, sabe? Oh, Izaías fla, Bu ta atxa na algun kuzas ta muda dipôs des ileison li? Boa kiston, boa pergunta, Izaías. Kuzê ki ta ben muda dipôs des ileison? Sei, falta li na Cabo Verde uh, 40 minutu pa, pa porta Ménus ki 40 minutu pa pa porta fitxa di eleison. Nton, kuzê ki ta muda dipôs di eleison? Abo kuzê ki muda dipôs di eleison a a pasada? Bu sta ntende? Ta dipende di ken ki ganha. Pamodi izisti un kuza na Kabu Verdi ki, pur izénplu, ken ki ta governa, el dja ten un strutura di governason, el ten un vizon di governason. Bu sta ntende? El ta ben da kontinuidadi, sértu? Na na se ideia i na se prujétu. Má, óras ki obi un rotura, un kéda di ken ki sta pa otu, é un mudansa, sértu? Nton, ta ben ten kel restruturason. Alvês es ta muda nómi di ministériu, es ten ki troka plaka ki staba antis pa otu plaka, bu sta ntende? Es ten ki djobe. Epá, é monti di kuzas ki ten kustus, é ki é dispeza, kerendo ou não. Nton país ta pasa pa un prusesu pa pode pa leba un anu pa torna restrui ou pa faze kel remodelason di forma ki bu atxa ma debe faze, tá? Mas nu sa ta nu sa ta nes eleison é diputadus, N ka sa si nhos raporta. Nu sa ta faze skolha di diputadus i é pesoas ki ta reprezentanu na asenbleia, pamodi la ki nu ten ki poi pesoas intilijenti, ku bon pesoas séria ki ta bai la pa ba dibati sobri país, ma ki ta leba ideias pa midjora nos komunidadi. Sa ntende? Nu ten ki puxa kabe i puxa oredja di kes diputadus di nos zona ki sa ta reprezenta-nu na asenbleia i sa ta bai en reprezentason a nos zona pa dipôs di li, pur izénplu, 2 anu, pa nu fla, ei, nton kel kel promesa ki nhos faze é pa kuandu? É é ku el ki nu ta ki nu ta puxa, ki nu ten ki fala, sa ntende? É el ki ten ki reprezenta-nu. Má muitas das vezes kuzê ki ta kontise, nos é di zona di Tarrafal, es ta panha Es ta ben Tarrafal duranti kanpanha, dipôs óra ki es es ganha komu diputadu es ta xinta la praia y ben Tarrafal difisilmenti, sa ntende, so na féria, so na épuka di sabura, até y es ka ta intera sobri prubléma di di pesoa, es ka ta xinti na péli kuzê ki nu ta pasa, es ta fika la praia na ses ar kondisionadu trankuilu frenti ses na ses sekretaria. Nos nu meste diputadus terenus, diputadus preokupadu ku situason di di povu, preokupadu ku midjora kondisons di vida di kada un, sa ntende? Pur isu, óki nu ta faze votu, nu vota na kenha ki nu atxa ma ta reprezenta-nu realmenti i ki ta kunpri ku ses palavra. Un diputadu ki si si nu odja-l na rua, nu ka tene medu di txiga nel i fala ku el, sa i i da-l da-l opinion di undi ki nu atxa ma debe midjora. Kel-la sin ki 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 ta reprezenta povu, kel-la sin ki ta reprezenta-nu. Sa ntende kuzê ki N sta fla nhos? Ya. Aham. Nené fla, paga 5 kontu mas ora ki votu pasa nos ki povu nu lenbra ma 5 kontu ka ta da pa 5 anu i ta ben guarda tudu dinheru dipôs i ta ben da na ora di votu. Paxénxa pa nos país, un dia jogu ta vira. Gi fla, É nisisidadi ki ta pô-s kunpra votu. Irlandu, É kel-la. Jeremi manda un emoji. Irlandu fla, Ki ta muda é so guvernu. Gi fla, Minis, nhos dexa postu la na kanal p'e pode aprezenta-m t-shirt más vezis. Nhos dexa gostu. Pa, pa minis poi gostu pa, pa, pa N aprezenta t-shirt la fundu. Ah, nhos ba ta kurti ideia, Gi, di kel, di kel sena la. Ya, kel-la é, é forma di suporta markas di, di maltas, sa ntende? N ten más uns 3 pa li ki nan ka poi, N ta ben poi. C'est vrai. É isso, pessoal. Cabo Verde, na nha opinion, Cabo Verde, Cabo Verde, na, na, na nha opinion, ka sta mal, sa ntende? Ka sta tão mal. Mas existe prioridades ki, ki quem ki ganha, N ta apela di sen pa toma como e prioridade principal. Sa ntende? Prioridadi prinsipal, N ta dexa li gosi pa diputadus ki sta ba ser ileitu, ki sta ba ileje i pa ken ki ta ba ser ministru, ou primeru ministru, ou ministra, ou kel ki kel la. Kiston ki N ta atxa interesanti i prinsipal, sa ntende? Primáriu pa pa rizolve na Kau Verdi é saúdi, un des é saúdi. Ten un ospital en kondisons ku ekipadu di forma en kondisons, sa ntende, ku ku bons médikus, bon dotoris, sa ntende, ki pesoas ó ki bai ospital es ta konsigi da risposta a ses nisisidadi ô a ses ki es ta konsigi rizolve ses ses saúdi. Pamodi sima nu rapara, txeu bês ten situason ki pesoas ta ser evakuadu pa Dakar, pa Purtugal, pamodi país ka ta konsigi da risposta, até pamodi ospital di li ta fla, ya, pa kel situason la midjor ba fika na kaza ô nu ka tene kel ki la. Kel-la ka pode ser, bu ka pode bai un ospital pa bu fladu. Pa fika na kaza, inda bo bu tene prubléma inda pa rizolve. Sa ntende? Bo bu ka tene kondisons pa viaja, pa ba prokura midjór kondisons na undi ki ten ospital midjór. Mi ta atxa ma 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 saúdi debe ser prioridadi di kualker guvérnu ki ganha. Es debe apusta nisu. Sa ntende? Apusta na saúdi. Ten otus kistons tanbe ki N ta atxa pertinenti na Kabu Verdi, ki é kiston di transporti. Pur izénplu, ami N ta ten vontadi di bai Son Visenti, N ta ten vontadi di bai Sal, pa te, ma si nu ben odja kustu pa bai ilhas, kel dinheru N pode panha bai Fransa, bai Purtugal, sa ntende? Bai otu país. Pamodi ki N ta bai otu país? Pamodi N ta atxa injustu ben paga un valor pa N bai nha ilha la Sisian pa kel kustu ser igual pa mi N bai un Purtugal. Nhos ata persebe si N ata fla nhos? É é injustisa presu ki izisti na nes tera. Tanbe kiston di salarial. Nu debe, na nha opinion, postura ki debe tomadu é é tinha un saláriu topu ki ka podia pasaba pa kiston di pulítika ô diputadus ô kualker setor na Kau Verdi. Sa ntende? Bu ka pode pasa es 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 valor en termus salarial sabendu ki bu ten pesoas ta ganha 7 kontu, ta ganha 13 kontu. Até é é un dizigualdadi inormi ki izisti ki, na nha pontu di vista, ki si rizolvedu, kuzê ki ta kontise? Bu ta ten más mutanti pa bu inprega otus pesoas ô pa aumenta saláriu mínimu di es país. Até pa aumenta bu tene universidadi 15 kontu, 18 kontu. Bom, ten, tanbe tanbe ten algu acho ki é públika, acho ki é 10 kontu ô 13 kontu. Ma é é é é é inadmisível na nha pontu di vista. Sa ntende? Na nha pontu di vista, bu ka pode tene un saláriu mínimu 12, 13 kontu, bu tene un un testi ô un algun izami pa kusta 20 kontu en termus di saúdi. Pa mi é absurdu. Sa ntende? Nton, izisti kes tipu di situasons la ki debe djobedu, debe rizolvedu. Tanbe, bu ka pode tene uns país ku saláriu mínimu di 13 kontu, enkuantu ki bo komu ministru ô prizidenti ô ô diputadu, bu sa ta resebe 100, 200 kontu, inda ku subsídiu pa kaza, pa transporti, pa komunikason, sa ntende? É un kanbada di regalias ki bu ten ki au fin du mês bu ka ta gasta nen un tiston di bu saláriu, ki é 100 kontu, ki é 200 kontu. Enkuantu ki un pobri e ka ten kel regalias la. Si e kre bai praia e ten ki pensa na 2 kontu pa e bai, pamodi e ten ki paga transporti 500 bai, 500 ben, i na praia e ta disloka i tanbe e ta kume, sa ntende? Enkuantu bo ki bu ten un saláriu 100 kontu, óras ku ta sai di praia bu ben Tarrafal, bu ta ben na karu ki é ka bo ki ta paga, bu sta persebe? Inda bu ta dadu 10, 15 kontu di ajuda di kustu. Ba ta ntende kuzê ki N ta fla nhos? É é é un injustisa ki mi N ta atxa lamentável sa ta kontise na un país sima Kabu Verdi, ka? Será ki na lei é si? Ok, si na lei é si, nu ten ki muda es lei. Nu ten ki muda es lei. N ta atxa ma kel-li ki é konportamentu ki un diputadu ten ki ten pa pa kria un ekuidadi. Sabe ki N ta fala di ekuidadi? Pamodi diferensa sosial izisti, nton nu ten ki sabe ekilibra-l. Nu ten ki sabe pa ken ki ta ki ta ki é baxu en termus salarial, ki ka ten kondisons pa poi se fidju na skola, ô até pa poi kumida na meza, nu ten ki sabe konpensa-l. El sin nu ten ki sabe konpensa-l. El sin nu ten ki poi transporti públiku gratuitu ô pa diminui transporti, skola sin gratuitu ô pa diminui kustu di kila, sa ntende? É kela sin ki nos ten ki ser komu pulítika di atuason, non pa nen fasilita vida di un diputadu ki ta resebe saláriu txeu, un ministru ki ta resebe saláriu txeu, i inda nu ta ben ten gozu di da-s karu, di da-s kaza, di da-s internet, sa ntende, viajen. Epá, kela ki N ta atxa inadmisível. Si es inda es ka ta odja kela, é pamodi ka ta due-s. Sa ntende? Ka ta due-s. Ki ta oia kes kuza la é ken ki ta due na el. Nhos dja ta persebe? Kel-la ki debe ser atitudi, na nha pontu di vista, di di un diputadu. Pa faiau, realmenti nu ta resebe txeu. N ta atxa ma kel subsídiu, kes vantaji ki nu ten li, nu debe partidu. I kes dinheru ki ta sobra, nu ta poi más jóven na trabadju, nu ta aumenta saláriu mínimu. Ka ta persebe nada. Fla nhos, Kau Verdi ten poku pesoas i é fásil faze kes tipu di pulítika la. Má, kuzê ki nu sa ta faze é kenha ki é más riku fika más riku i u póbri kada vês más póbri. Nu ten ki inpodera nos piskadoris, inpodera nos rabidantis, inpodera nos pesoas ki ten ki ta trabadja na setoris informais, inpodera na sentidu di fla-s, odja, Bon, un rabidanti e ka ten un saláriu fíksu. El é kel ki e faze oji ki fin di fin di dia e ta tene komu rizultadu pa e kunpra kel-li, pa e kunpra kel-la, pa satisfaze na kaza, pa pa alimenta. Bo ten ki inpodera-l na sentidu di fla-l pa e faze si popansa, pa e faze si jerénsia, pa e sta inskritu na un NP NPS pa e ten pa e ten pa e ten riforma até di li un xis anu, pa e ten riforma kuma e sa ta fazedu diskontu i e ten kes kel kel instrumentu la ki ta ajuda-l ora ki e txiga sertu idadi pa e ka sta na rua baxu di lumi sol ku karga na kabesa inda pa pa bai pa bai pamodi ma e ten ki bai pamodi e ka ten riforma pamodi e ka ten kondisons di ten riforma ku kel kila pa abri o ken fika na na kaza pa ben su pa ben ten un un mereka ki é di 5 kontu ô kantu mensal pa pesoas ki es ta konsidera ma ki es ta fla un kuza si. Nomi si ma dja fadja-m, ma prontu. Si si tinha reforma, si diskontu, óra ki txiga kel ténpu di di reforma, el ta ten un dinheru midjór pa se reforma. Kel-la é nha pontu di vista. Xa-m oia lei nhos kuzê ki N ta fla. Nene fla, Ami N ka mpd nen psv, ami N kre odja nos pais mais pa la ku trabadju pa joven y tudu vida di nos kabuverdianu midjor. José Barbosa, Boa tarde Levy, bon trabadju, kontinua forsa, viva Cabo Verde. Invisível fla. Bon trabadju. Hélder fla, Pulítikus 200 mil, médikus 86 mil, profisoris 60 mil, pulísia 50 mil saláriu mínimu, pulísia 50 mil, saláriu mínimu 13 mil, pensãu pa nos idozus 5 mil. É kel-la ki N sa ta fala, Nene, kes tipu di injustisa en termus di distribuison di saláriu ki izisti ki N atxa ma debe ten un riparu. I óki bu ta fla kel 200 mil pa pulítikus, Alvês é mutu más, pamodi óras ki ben oja regalias ki es ten, ta supera tudu kel-la, brother, ta supera mésmu. Hélder, xuxadera, i ainda es kria subi governadoris IPCA 400 mil ainda. Epá, dizigualdadi asustadora pa. Dipôs jovens ta kumesa fuma, bebe, furta i mata. Nton, N ta fla nhos, kel tipu di atitudi li ka ta muda ku mudansa di, e ka ta muda ku mudansa di partidu, e ta muda ku mudansa di konsiensializa di pulítikus. Bu sa ntende? E ten ki ser un dibati di proximidadi, di un puxa oredja, bu sa ntende? Di, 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 di fla di es tudu, kes partidu di altu di puder, es ka ten kes tipu di dibati la nau. Es Kuandu foi feitu un un diskuson na asenbleia pa subia saláriu di kargu pulítiku, es tudu lanta mon fla sin. Ma ta persebe kuzê N sta fla nhos, tudu fla bai pur ben, pamodi ta favoreseba ses klasi, ta favoreseba es. I es ta fla ma es sta la pa povu. La undi ki es sta pa povu? Si es sta si es stivesi la pa povu, pa es labanta un dia pa es fla, N kre pa saláriu di pulítiku, saláriu di diputadus, pa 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 ka pa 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 baxa, pa regalias ki ki diputadus, ki ministru, ki kili ki ten, pa kaba. I kel dinheru ki ta resta pa da pa pobris ki ka ten trabadju, ô nton pa da pa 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 inprega pesoas ki ka sta na trabadju, ô pa aumenta saláriu mínimu di país. Dia ki un diputadu fla kila, N ta fla sin, abo é diputadu di povu. I óras ki es tudu labanta mô i es fla, Sin, nu krê kel-la, N ta odja ma Kau Verdi sin ta muda. Mi es ka sta la sô pa interesi di ses, má sin pa interesi di povu, interesi di da maioria. Sa ntende? Pô maioria ka tene kondisons. Ba ta intende? Ten família na Kabu Verdi ki si almusa ka ta janta, ki si janta ka ta toma kafé. Nhos sta ta persebe? Ten família na Kabu Verdi ki pais. Ka ten kondisons di pa mininu na universidadi tirmina désimu sigundu, da bu spidenti. Ka ten otu forma di ka ten kontinuidadi pa skola. Ka ten komu pô na skola más, bu sa ntende? Ten família na Kabu Verdi, si gosi mininu duense, pais ka ten komu da-l rimédiu pa e midjora, ka ten komu leba-l un ospital en kondisons. Sa ntende kuzê N sta fla nhos? Kes injustisa la ki izisti, ki nu debe kaba ku el. I si bo komu pulítiku, un deputadu, ki seja la bo mpd, o psv, o cid, pts, psd, pp, seja la u ki bu for, enkuantu bu ka ten na bu konxénsia ma ten dizigualdadi ki meste kabadu ku el, abo pa mi é ka pulítiku. Bu sta la pa bu interesi pisual, bu sta la pa bu ingrosa, pa bu faze bu karera pulítika, o karera pulítika. Karera pulítika. Abo bu forma pa bu ser adivogadu, bu forma pa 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 bu ser pusor, asi, bu forma ma pa bu ba ser go pulítiku? Nau. Bo sta na pulítika pa bu sirvi. É 5 anu, é 5 anu, da bu másimu, dja sta. É 10 anu, ok, dja da. Sai, bai pa bu trabadju ki bu forma. Ma poi N fla ma ten faze karera pulítika. Ki kontributu ke bu da pa bu kontinua la? Bu sta ta da algun kontributu? Será ki pesoas ki sta ki, ki podia staba la tanbe pa da ses kontributu, es ka ta daba un kontributu midjor ki bo? Nton, da lugar pa otu. Bu sta ntende? Kel stória di karera pulítika. Bu sta la pamodi tudu mês bu ta resebe xis. Tudu mês bu ka ten preokupason ku paga renda, tudu mês bu ka ten preokupason ku paga internet, bu ka ten preokupason ku paga viajen ku ta faze. Bu sta ntende? Pur isu ki bu sta la primeru di tudu. Agora bu pode fla ma bu sta la pa povu. Si bu stivesi la pa povu, bu primeru atitudi é fla, Nho diminui nha saláriu, N ka kre regalias. Nha regalia, nha regalia nho da pa un jóven la di Tarrafal ki ka sta na universidadi, ki nha regalias nhos kontribui pa e paga si universidadi. Nha regalias nho da pa un mudjer ki sta dizinpregada i tene 5 fidju. Kela ki é pulítiku pa mi. Sin, sin, óki bu faze kela, kel postura la, N ta fla, nau, bu sta la pa povu. Mas enkuantu bu sta la ta usufrui di tudu ki regalias i povu ta sufri. Ai, ai, ai. Mas nem mal di tudu, pamodi Cabo Verde ka sta mal em termos disso, tão mal, ora ki nu ta kompara ku otus país, mas nu devia staba midjor si nos políticos tomaba konsiênsia, sim, di djobe pa ken kes más vulneráveis, kes más nesisitadus. Gi fla, ke ke ke, un sa odjaba un diputadu brasileru na mesma ideia na parlamentu na Brasil ki bu da, di tra diputadus un persentajen di salariu pa pobri. Nenhun ka konkorda, pamodi subsidiu e ses trabadju, nãu di povu. Subi saláriu, ok, subi saláriu é ses trabadju, não di povu. Nené, kela go pamodi abo posu podu la posu algen ki ta trabalha na CV ki ta ganha 12 kontu alves ta bai un konsulta ta paga 20 kontu mas txeu ki kel ki ta ganha kela é ka Kel é trosa. Realmenti, bu, bu ta imajina, bu ten un saláriu di 12 kontu, konsulta 20 kontu. É absurdu. Nené, kel-la go é verdadi. Os melhores do mundo fla, un kuza ki N ka ta intende é pamodi xinezis ta manda kuzas ki es kre anos na Merka si du manda un karu ki nu kunpra na bon presu nu ta paga poku dinheru na Merka pa leba CV i na CV so pa tra N ta paga mas ki karu. Kel-la é un di kes otu kiston tanbe ki N ta atxa ki debe du tomadu atenson, sa ntende, en termus di merkadorias ki ta txiga pa na país, sa ntende, en termus di diáspora, fasilidadi pa pa transporta senas, sa ntende, kustu di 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 ki es ta faze, ki es ta inplika a a senas ki ta enviadu, ki ta txiga na Kabu Verdi. N ta atxa asin ma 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 debe tomadu un otu postura. E, e midjoraba, si fosse, si se midjorara, Cabo Verde estava mais desenvolvido. Como nhos raporta, se imagina se que as imigrantes que estão na diáspora, que envia alguma coisa para Cabo Verde, se tinha txeu facilidade, ou mais facilidade para tra em termos de, de, de paga, esta manda mais coisas para ali. Você entende? Esta mandava mais coisas que te ajudava Cabo Verde, que te ajudava, ajudava Cabo Verdeano. Há muito que te envia para morrer aquele custo de tra. Na, na, na seu caso. Sabe? É, é, é lamentável, é questão de, de, de joy. Gi fla, ainda bem ki urna dja fitxa, si es obiu ta das ku petróleo es ta kortau live djobe. Não, por isso que mi sa ta faze, sa ta faze kel tipo de intervenção li sim, gosto li, põe assim urna dja fitxa, mas nha, nha, nha fala ka ta ka ta ben influencia ninguém a nada, nu escolha, e mi sima fla nhos, mi ka ta ben, mi ka ta ben fla ninguém pa kel-li pa kel-la. É um debate que nu ten ki ten, ki N ta atxa mesmo es devia tinha. É um discurso ki N sa ta ten ki es, ki es komu polítiku, komu diputadu, komu reprezentanti es devia tinha, pamodi es sa ta reprezenta povu ki es ta fla. Ba ta intende? Si bo bu ta reprezenta povu, si bu sta la pa pa reprezenta povu, epá, nton da benefísius a povu, non a bo. Sa ntende? É, é un kuza ki N ta fla nhos li, sin ki N ta fla-s na rostu. Ki si un dia es ben dibati ku mi, es ben fala ku mi, N ta fla-s ki si un dia N ser pulítiku en termus ativu pa ma konkore a diputadu, N ta toma es postura li. Si ka for, nton N ka ta bai. Si ba si ba ser diputadu gosi pa ser más un, pa fika na diskontra, bu sa ntende? Pa N bai kel ki N atxa kel, nton N ka ta bai. Nton N ta konkorda ku kel ki sta, N ta fika li mon mansadu. Pamodi si si pa N ba ser diputadu, si N ba entra na pulítika ativa, é pa N bai ku nhas ideias ki N tene pa inplimenta di diferenti. Si N ta atxa ma ma meste muda pa diferensia, N ta bai pa inplimenta. Ago, si é pa N bai pa ser más un, N ka ta bai nton. Sa ntende? Nton N ta dexa-s es, es ta fase. Po, es ta faze más ben ki mi na kel pontu la. Nhos sa ta persebe? Nene fla verdade, ami na Cabo Verde nha mai ku loja ta paga imposto, mas chinês ka ta paga. Chinês ki ka di la ka ta paga, pamodi go inda ta intende propi. Mas gosi N obi fladu ma chinês ta paga, N ka sabi go. Epá, sobri kiston di chinês N ka ta sabi fla nhos mo ke politika, mo ke kes ta aji, sabe? E ka di gosi kes senas la, e ka di gosi, nton é kiston di bu djobi modi ki sta. Realidadi fla Nilton, gosi ki N lenbra abo ka sa bai misa mas o. Ta lenbra ta odjau bo ku viola na kosta, rostu pa igreja, gaju kre dja rabela. Gi, bu ta bu ta konfundi-m, ami viola na kosta ta bai igreja? Djo konfundi, kel la ka mi. Os melhores fla, nos é munti kabuverdianu ki ta kre invisti na Cabo Verde, mas nos presidenti ka ta djuda. Mi nha sonhu é ten un Honda na Cabo Verde, mas é mas é lamentável. É kel, nos tudu ten un sonhu di ten un karu, nos tudu ten ten un karu na Cabo Verde, ten un vida dretu tanbe, mas si non é pa kustu, bu sa ntende? Pur izénplu, si bu sta na Europa ô nunde ki for bu ta kunpra un karu ku 100, 150 kontu, bu sa ntende? 200 kontu dja bu ten un karu, bate. Agora li, la Europa 300 kontu bu pode ten un karu, agora li, li su ka pensa na 1000 kontu pa la, e po panha un karosaria ki ku kunpra gosi li di li un mes, dja bu sa ta entregal o sa ta kunpra pesa pa kel-li kel-la ten kustau más karu, sa ntende? Ba te, ma nton kes tipu di diskursu, kes tipu di postura la, é postura ki un diputadu sin debe ten, un un di pozisionamentu ki es debe ten dentu di asenbleia pa muda, pa midjora situason, na nha pontu di vista. Sa, nu debe sin sa ta dibati, nu debe sin sa ta dialoga, nu debe sin sa ta interven. Sa ntende? Ami txeu bes N ta dexa di fala na kes kiston li pamodi, epá, é, é, é absurdu. Bom, sertamenti es ta odja-nu, sertamenti es ta odja, es ta kunpanha nha live. Ba te, kes pesoas ki ten puder di disidi. Un diputadu sertamenti sta li sin ta kunpanha-m. Un futuru diputadu sertamenti sta li ta odja-m na live. Sa ntende? Ami N ta kre, N ta fla-l pa e muda, pa e odja, pa e konsiensializa. Sa ntende? Si N ka ta fala bestera, si N ka ta fala mal, é nha opinion. Pa e entra, pa e da se opinion. Pa el fla-m na ki pontu ki N sta eradu. Até el fla-m, Ei, bu sta ta fala kel-li, má é ka si ki ta funsiona, ka pode ser si pamodi kel-li. Ok, mostra bu pontu di vista, nu dibati. Bu sta persebe? Nu dibati. Kel-la ki é nisisáriu na un país dimokrátiku, é nisisáriu diálugu, é nisisáriu dibati, é nisisáriu traze kes tipu di asuntus la en foku. Sa en foku. Pa nu ka fika sénpri mô maradu ô bóka kaladu, pamodi é dimokrasia ô nau? Si é dimokrasia, nton nu dibati, nu fala. Má el ta ser, el ta ser kansantivu, el ta ser kansativu óras ki bu ta fika ta fala, ta fala i anu ta ben, ta bai, kanpanha ta pasa, eleison ta, bu ta ntende? Pulítiku ta troka, ta kontinua mesma koza, ta kontinua mesma koza. Es ta preokupa so ku inbeleza alguns pontus pa ganha alguns méritus na undi ki es ta atxa favoresimentus. Mas enkuantu isu, saláriu mínimu sta mínimu. Enkuantu isu, ses saláriu sta másimu. Enkuantu isu, oji ten un mudjer ku 5 fidju ka tene nen un pon pa kume i manhan es ka sabe kual é. Nhos ta persebe? Nhos ta atxa ma ka ten? Nhos atxa ma ka ten na Kau Verdi pesoas ki ta durmi sen janta, pesoa ki ta kume un refeison pur dia ki pamodi ka ten otu, ka ten otu soluson, es ten ki sabe popa, es ten ki sabe popa. Agó bai Bai i dispensa di kes pulítikus, bai dispensa di kes diputadus. Bai! Nau, bai! Bu ta fla, Uai! Li é loja, li é supermerkadu. Ka ta persebe? Kes kuza li, enkuantu izisti, enkuantu kila izisti, bu ta fla, di ki vali vota? Nton, pur isu ki N ta ben pa kel asuntu ki N fla nhos, modi ki ta ten txeu pesoas ki ka ta vota. Ntende? Ma, mi N ta atxa, mi N ta kridita, N ten un speransa inda na un diputadu di povu ki ta bai ku interesi pa sirvi povu. Sa ntende? Nen tudu es ki ta sta la é ka mau. Ten kes ki ten boa postura, boa, boa ason, ki ta kre kontribui pa ben. Sa ntende? Ma e debe ser un kabra maxu ki ta da mon na mesa. Pa rezolve kistons di povu, pa rezolve kiston di minoria, bu sa ntende? Pa subi salariu minimu, pa diminui salariu pulitiku, pa pa subi midjor kondisons di vida pa pesoas ki ka ten, pa diminui regalias di pulitikus. Nada kontra pulitikus, pesoal, persebe dretu, pulitikus é bon pa nos país, pulitika é bon pa país, ka? Ma izisti falhas e ten ki ta muda. Kau Verdi inda é novu nes kiston li. Nos inda é novu na kes kiston li. Nton, i ten txeu falhas inda ki nu debe sa ki nu debe ten komu prioridadi. Menu kiston di saúdi é prioridadi. Asesibilidadi é prioridadi. Sa ntende? Dja nu avansa txeu na várius setoris, dja nu avansa, nu sta nu sta txeu avansadu na várius setoris, até, mas inda izisti izisti situason ki debe tomadu komu komu sériu pa rizolve. Ya. Nene fla, os melhores do mundo é verdade go ka ta da pamodi un imigranti ta kre bai si tera pa bai ku un karu pa bai fazi un kaza ka ta konsigi. Nene torna fla, é verdade Anilson. Gi fla, é poi entrevistas un dia, principalmente di zona. Triste realidade, mas é verdade. Epá, N podia sim tinha um convidado especial como um político, houve proposta para aquela, mas como estava na, na, na altura de campanha, é que pa mi ka ta ser dretu ben traze un pulítika so di un kor partidária, e ta parseba más, e ta parseba más un kanpanha ki N sa ta faze pa kel-la, sa ntende? I mi N ka ta kre toma kel postura la, se. I se na otu altura sin pode ser, ma na altura di kanpanha pa N traze un un pulítiku di A, N ta prifiri nton faze traze un pulítiku di A ku B ku C pa sta na mesmu na mesmu situason. pa nu dialoga. N tene txeu kistons pa N faze-s. Mas kes kuza ki N fla nhos li, tudu éra kiston pa N faze-s. Mais c'est vrai, hein? Pessoal, então, mo ki nhos ta atxa di live di oji? Sta bai dretu? Nene fla, li kel-la é un monti ta pasa fomi, un na CV, otu ta durmi na rua na y kriansas y adultus ta durmi na rua pamodi go es ka ta odja nau. Epá! Cabo Verde dja avansa txeu na sertus pontus, mas inda ten alguns pontus ki debe tumadu atenson. Ami N ka sta fla, pur izenplu, ma ka avansa. Cabo Verde avansa na txeu pontus, ka si? Ma enkuantu izisti alguns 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 falhas, alguns pontus ki meste midjora, nton ka bu ka bu uzufrui di dinheru di povu pa pa luxúria, bu sa ntende? Pa pa bu mordomia, bu sa ntende? Si si ki é nha opinion. So bu ta faze kel-la óras ki sta tudu trankuilu. Bu sa ntende? Óras ki sta tudu trankuilu, ki tudu pesoa sta dretu na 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 país, agora sin bu pode ka uzufrui di kel ki sobra. Ma enkuantu inda Joana ka ta konsigi faze se fidju bai universidadi, abo komu pulítiku bu ka divia muntaba karu ki Joana ta paga. Ku dinheru ki Joana ta kontribui. Ba ta persebe? Enkuantu Joana ka sta konsigi poi kumida na meza, abo komu pulitiku bu ka divia muntaba na karu ki Joana ta kontribui pa kel karu leba-u pa undi ku kre bai. Bu ta panhaba di bu dinheru bu ta uzaba pa kila, na nha pontu di vista. Na nha pontu di vista. Gi, gosi, oji N ta fika kuskus bro. Agora pessoal, nhos fla lá mo ki live sta, sta dretu, se nhos ta gosta, sta ta ser un diálogo interesanti. Oji, uh, a gente ben não fala mais essa questão de política, talvez pamodi hoje é dia de eleição, você entende? E, e a já está na fim, porta já ficha, e o que fala aí que influencia em nada para pessoas vota, pa N ka ta kria fazeba isso, pamodi na nha opinion inda inda sta faltanu txeu. Os melhores fla ma sta kanpion. Ki bon ki nhos ata gosta pesoal. Ki bon. Família ki ten água ta pinga. Dispidida minha bai, dispidida, dispidida, dispidida minha bai, dispidida minha bai, dispidida, dispidida, dispidida minha bai. Hoje pa si manhã pa na outra manhã, eu nunca mais sima cena, dó, pedi Deus, pedi Deus, dispidida minha bai, dispidida, dispidida, dispidida minha bai. Nu nasce nu atxa, nu ta more pa dexa, e kel ki é longe sima céu, e kel ki é fundo sima mar, dispidida minha bai, dispidida, dispidida, dispidida minha bai, dispidida minha bai, dispidida, dispidida, dispidida minha bai, dispidida minha bai, dispidida, dispidida, dispidida minha bai, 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 dispidida minha bai. Então, pessoal, nós ta curti live, ya? Sta campeão, live sta interessado hoje 100%. Sério, flan kantu ano ki bu ten. Sta fixe. Guida Melo, ka sabe nha idade? Nha idade é un idade di maturidade. Ya pessoal, N ta agradese nhos tudu ki kunpanha, nhos tudu ki kolabora na kumentáriu. Foi un prazer sta li ku nhos, ta partilha nhas ideias y ta reaji a kuzas, asuntus ki nhos traze li pa nu fala. Nton, nhos sabe, sénpri ki nhos ben ma sta online, nhos ben pa nu ten kel interatividadi li, ok? É sénpri un prazer, fladu ma ka ta fladu prazer, sénpri satisfason. E, yeah. Ermelino fla, kontinua ta fala sim, bu sta fala muita verdade dimas, kontinua brother. Obrigado Ermelino. Uh, é isso, bom, N ta akredita ma kuzas ki N fala li ka é ka mal e ma monti di pessoas também tem kel ponto de vista, tem kel visão lá, percebe? Então é necessário cada vez mais nu fala pa txiga la undi é devido, pa faze mudança la undi debe ser fazido, você entende? E, e sima N fla, uh, muda di un partidu pa otu en termu di governansa ka ta ben altera en nada enkuantu ki pesoas ki sta bai a frenti ka ten un konportamentu diferenti, ka ten un forma di vizon diferenti i ka sta la pa konprimiti ku povu i, i pa midjora kondisons di vida di pesoas ki sta uh, na mínimu, ta vive ku mínimu, asi. Eda fla, obrigadu pa live, Anilton. Seria bom si bu fosse ainda mais politicamente ativo. Epá, lá está, politicamente ativo pode ser futuramente, bom, N ta considera ma, ma ainda, mo ki N ka ta ser politicamente ativo? Pamodi bu ten ki, N ta acredita ma bu ten ki ten un autonomia, bu ntende, financeira, autonomia de ser e estar, até un autonomia mesmo tranquilo. Bom, ali, kes, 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 kes rostu, figura assim atua na, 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 na política ativa, maioria des, eles têm empresa, você entende? Seus pais têm empresa, eles têm uma família que tem independência financeira, que ka tem nenhum problema, maioria des, você entende? Então, eles está fazendo, está na política sem nenhum medo, você ganha ou que ganha, jimanfu, fla ou que fla, jimanfu. Mas enquanto ainda bu ka sta ativamente, bu ten ki kria un base sólida, bu ten ki ser independente na, na, na questão di, como que N ta fla-u? Na questão di, di ser, di vive. Horas ki kuzê, ora ki você fla A ku fla B, mas ninguém ka ten ponta o dedo ou ta ben sufri ku represálias, ou ten kel kel lá, ou ten kel kel outro. Ba ta entende? Bu sta independente, bu é independente na tudo sentido. Ninguém ka ta pôr comida na mesa, ninguém ka ta cortou comida de vai para mesa. Na meu ponto de vista. Ka quer dizer que N ka sta naquele condições lá, ou assim, ou, ou quê? Mas eu ta fla, ma é mais assim bu ta fla não. É A é A, é B é B, e ponto final. Ya, pessoal, nos tudo sta ta dexa companheiro. Obrigado por nhos companhia, obrigado mesmo. Nu ta conta num próximo live. Mais na frente, hoje nunca sei se não fazer que live aqui em nós. Não pode fazer, depois ele pode fazer na, na página do Facebook Anilton Levi também. Então convido nós tudo que está ali também, se nem os que seguem no Instagram, nós passa no Instagram, nós bota aquela inscrição, ok? Assim, às vezes em quando não pode fazer live lá também. Não está contra. Obrigado por nós que suporta esse canal, esse projeto, tá bom? Muito merci. One love.